Eesti teatri 13 uut näitlejat ja 4 lavastajat. No algul ma arvasin, et kõik on hästi normaalsed ja mina olen hästi imelik. Aga siis sain aru, kõik on hästi imelikud. Kõik eripalgelised, kuid lavakoolis üksteist toetavad. Inimesed, kes tahavad olla selles erinevuses kuidagi koos. Meis kõigis on edevus, tähelepanu vajadus. Et ma tean, et mul on punt inimesi, kes mul on olemas. Ja me innustame üksteist. Me oleme ikkagi väga üksteist armastanud. Ja ma arvan, et see on väga suur asi. 29. lend. Rõõmus kursus. Esmaspäeval kell 21:30.